Пии аймаандағы Маткичік аалда пӱӱнгі кӱнде Чебодаевтар родының алты тӧлі чуртапча. Чыллар иртізе, нинҷе-нинҷе уя соона халып одырча. Алнында тізең наа тӧллер ӧсчелер. Постың родын анаң андар узарадып одырчалар. Пола-пола килгенде, пу аалдағы Чебодаевтар удур-тӧдір хоных тӧстепчеткені таныхталча. Че пу родтың хайдаң сыхханы тархындағы кип-чоохта ундудылбин халып одырча. Кип-чоохтың хоостыра пилтір родының пурунғы полтыр Хан Сӱртен. Моолларға Алтай ол саринзар сӱрдіріп париғанда, аның оолғына Хан Сӱлеға тизіп аларға оңдай полтыр. «Тӧреен тіл — чонның худы» марығда пу родтың 14 кізізі араласхан. Ирепчілер, киліннер паза олғаннар. Иң кічіг араласчызына 3 час полған. Марығға ӧменең хысха ла тус аразына тимненібізерге киліскен. Че иң не хынығ полған Владислав Торосовтың хакас чонның хыйғазы киндезі хоостыра тимненерге. Аның ноо даа чардығын алып алза, ӱгредігліг, тузалығ. Іди олар хакас ирінің пу чуртастағы пӧзік адын чарыт пиргеннер. Ир кізіні, ир чонны кӧдірелер тіп, иди чӧптезіп, анаң паба кізі семьяда хайдағ ниме турысчатхан, хайдағ кізі полчатхан, аны кӧргіс пирелер тіп, иди чӧптезіп алып, анаң ол теманы алып алғабыс. Ир кізі хайдағ поларға кирек, хайди аны улуғлапчатхан прай, аны чарыдып кӧргіскебіс. Марығ араласчыларына посты кӧзідіп, пасхазын кӧріп аларға уғаа чахсы оңдай пирілген. Ағаа хоза мында тӧреен тілге хыныс паза пос родын улуғлааны прайзын піріктірген. Ідӧк ол ӧсчеткен тӧлге чахсы кӧзідім полған. Анда пос чоны ӱчӱн иреннер дее, ипчілер дее тың поғдархааннар. Меге, нимеге, мағат кӧрінген, кӧбізі тадар тілінең мағат. Ниме, кип-азахтар кизіліп килгеннер, аймахти полғаннар. И олғаннар кӧп полған, кічіҷек палалар. И олар пос тілінең тадарлап мағат чоохтанчалар, хазахтабин, тадарлап, тадар тілінең мағат чоохтанғаннар. Тӧреен тілге чарыдылған марығның чиңісчілері аны иртірген улусха улуғ алғызын читірчелер. Пик сӧбіреде пасталчатхан чахсы кирек тиксі хакас чонға кӧзідім поларға кирек, тіпчелер олар. Мынаң даа андар хакас тілі чітпин, тиліп одырарына ізенче Чебодаевтар роды. Разновозрастнойлар.